Nkento nkongo mphile yayi kakatuka nkongo kakituka nani unzaisa. Yakatuka nkongo yakituka nani. Sediame nkongo. Ngudiame nkongo. Mono mosimpe inkongo. Wa yakatuka nkongo yakituka nani. Unzaisa ntete. Vunu wine. Mono inkongo ngena, inkongo ntinga fuila. Idina vo, mono kikongo kikilum. Yambulo vuvu kikongo ya vingi sankandinga vana fulu kia kikongo. Kikongo ndinga mfunu. Yakatuka inkongo kikilu yakituka nani, kuyo fete kumfila. Empolo ampile yai, eloselo ampile yai. Kwa kongo kaka fetelo mwena. Kekwa nkakako. Dina vo mono inkongo wansiuka. Wambungu lulu kikilo mono inkongo wambungu lulu. Kimoena ngantoniko ve. Mono inkongo. Inkongo kikilo wambembe diaka mbemba nsala. Mono ndwai. Yambulovuna ko. Yambulovuna ko fete kumfilo wao. Vongkhatu idi kunambembe. Vongkhatu idi inkongo. Kwa ufete kumfila. Ndumba mpile yai. Onkento mpile yai. Kwa kumwena. Kwa kumwena voka kwa yeto kaka kongo. Mono inkongo kikilu wambungu lulu wansiuka. Konto vana nkwendanga. Ye Kongo munanwa. Ngita lote ndozi. Muna Kongo. Waongeye. Kwei. Nkandingo vuvanga. Kwei uina. Vei ofete songe sela. Ekinkuluki yako. Muna kinkuluki ya mesonge sela ngakyo. Munanwa. Muna mpovo. Muna Kongo. Kongo kia mbote. Kento mpile ya yuko mbakidi. Kwa yeto kaka Kongo. Yambulo vuna kananga. Yeto Kongo. Funi ya kento inako. Yeto Kongo. Tala kaka mono madia. Yinkento mfunu. Mono yinkongo. Wankatulo nkongo yakituka nani. Yakituka nani. Yinkongo.